Bona bandibonise into banethethe umama notata uyahlala cawa. Yona zange ndaya andiyazi uba ibintoni ibibangela into yobana ndithi oko bandifumane nobinye icala likatata uLamani. Ndibulela uba ndilifumene umanyana umkhono leblazi lakhe. Kuthiwa makushukume intombi uthi umnqonqo yamntazi ndaya ndikwazi ushulana ke ndazikwakuthanda. Ndanentloni zonto abantu andizukwazi ukugqithisa le picture ndiyibone kuni. Ndicela uxole ma. Ndicela uxole. I-picture ondibonise yona okanye utata uLamani asibonise yona ine-marriage ibe nomahluko kwizinto esiqhele uziva. Sa-excited you've got a picture yaloo nto. Ndicela uxole ma. Ungalili ungabi nathemba. Ewe kuthiwa thina singamaXhosa kodwa thina umntu xa ebhubhile uye uyazi into okokubana ukhona ngokwelinye. Ndicela uxole mama ndiphakanyiswe ukuthetha ngalo nto alizothetha nini. Babo njengomntwana Nina senihlambulukile nina yelizwe endiyithethileyo kuni hlalani kum ukuze nam ndihlale kuni izithethile kuni embandezelo nyaba enhlabathini abanye embandezelo yomelelani uyisilihlabathi uba uchophela inkonzo umfundisi phakathi kwethu uba ugosa abashumela intombi omama nawo wonke umuntu ochazwe igama libuso ngegama elikhuna onke amagama igama elitshintsha indoda ebhayile indoda enesidima igama elitshintshayo igama elitshintsha intombi ebhayile intombi enesidima igama elikhuna onke amagama uxole nkosuma lube namphathi ke 2 minutes ndithi funisele lo ngummiselo uqheleni kwaye lo ngummiselo uqheleni zeningakhalije abantu abangenathemba nisithi ke zithobeni ngoko phansi kwesandla sinamandla sikaThixo okuyakuthi ixesha elifanelekileyo akho uThixo nephakamisa yomelelani uthi umphathi apha kuba mhlawumbi wahlukaniswa umzuzwana nawe ngenxa yoku ukuze ndimzuze kwangokungapha ndimzuze ngokwangaphakathi izohlala phansi mama wami nefamily yonke phansi kwalenisi ngiziva mama ingathi lithemba elomeleza nani nefamily na wonke umuntu kuba kweli lizwe sihleli ngokungazi kwaye nezinto zangomhlazi zazi kodwa uthi lo mbhali xa ethetha apha umzuzwana ukuze simzuze ngonaphakade because kaloku ekukhonzeni kwethu sifuna ukwazana noThixo ekhonzeni kwethu sikhenzela ubomi obungunaphakade yiloo nto ke ngulombhali simbone uthe lo tata ehlele endlini kodwa wangena etshalikeni
singena etshalikeni singengawo amakhoboka kodwa saba ngamakhoboka kuKristu ngoko ngilona sombhalina siziza indlalifa kuyo uKristu bekumelezekile xana siziva indlalifa zikaKristu sibe ngawo amakhoboka ukuze bukhobokeni kwethu sikwazi usondela kuThixo asisondeli kuThixo sisiva kamandi mfundi kodwa sakuva kashu kungona sisondela kuThixo lento umbhali imbandezelo ngeyona isondeza ngcakasana kubumkani bukaThixo kulapho sifuna ubona khona inceba kaThixo uthi lo mbhali mama wathanda uThixo ngenjongo abususe phakathi kwenu okomzuzwana ukuze nina ningafuni yena nifuna uThixo mhlambe benifuna into zehlabathi mhlambe ekhonzeni kwenu sikhonzela manje ngayo ngiba ulamani omnye nomujongoni but zajika izinto mhlambe nawe ubaba uthembele kuba ulama zijikile izinto ngoku uthi umzuzu umfunele wena uThixo yilonto manje uJobi wahlala uJobi egude njalo kube sazi umhlawuleli wakhe injongo yakhe wayifuna ubomi bunguna phakathi ngoba uyazana noThixo uthi ngexesha bemhlike ebhuti jo mama uzabhuti uthethe izinto kodwa noxa kunjalo zesingasuka uThixo befike Elifasi uJobi enentetho noThixo ebuza uThixo ba wawukhona mhlalaza ndidala umhlaba na nani ke zenimbuza imibuzo uThixo ukuze nani ngokomoya wenu nizuza uThixo ngona phakade sisho utata unishiye nelifa elinguKristu nathi man sizisa uKristu njengemnqamlezweni sokuthi nani jongane kuYesu wathi ngayo uYesu wasethelayo bathila abantu abaninaba abasena abazali mfoka bawo kodwa nguThixo mama nguThixo senza abantu singezinto sizizwe nje kungenxa yobabalo today asideserve nenceba kaThixo kodwa thina singababalulekileyo masihlale nje sazi kuba ekhonzeni kwethu sikhonzela uThixo kodwa sikhonzela inyama kodwa sikhonzela ubomi akho umuntu waziyo ngapha kwezulu kunjani na kodwa sihlele kubomi sikhonza uThixo singazi saba ngamakhoboka bobhudaza ningena kule mizi nitye zibanda nithuthethwa ngakuni kabi bawugosa ngalo lonke lexesha ningizondelela ukuhlala endlini kaThixo hlala nathi ke nangexesha selitshona nje ilanga kodwa nithembele kuThixo wathi ngayo man sisithemba man ambana banongcwaba ngeminye komgqibelo ze sibulela uThixo ngobomi nangemfundo sayishile ekhayeni lakhe lokwazana nokuba uqako kulumko kukwazana noThixo ambana manje ngobele nje bezokuva makeve amen bawongamela kawuze ufuna ngafika apha usuka kwakho kungena isosana uwenze bamfundisi azosiququmbelela lenkonzo amen silemkile ixesha I'm not sure come the which
Oqhubela inkonzo bawulingwa. Isibulisele obawo bakhokelana emanyana. Kwa Stefano Ncwele. Isibulisele kuwemfundisi phakathi kwethu namhlanje. Ibulise odadewethu abasikhaphileyo. Intombi sebhatshi. Bulise amakholo ajikelele. Ngokubanzi kodwa ndijike ngabhutaza ingene egumbini. Ndithi yacinga ingathi nguYohane enye izivangeli. Ukwindawo ethi uYesu walila mfundisi. Aguquka amaJuda athi mboneni umhlaba. Jesus Christ. Ndibanengxaki ke bawulinkwe xa kuthiwa sulane inyembezi. Wayesidilosi imlandelayo. Right. Ayothanda. Xa ndilithuthuzela lusapho lasekhaya ndithi sendilile. Amen. Ngenxa yakhe. Kodwa seningalili njengabantu abangenathemba. Kuba ke lo sixhomba ibhatyi yakhe. Sihlalo. In our last general meeting, ngoba unqophisile wathi nge-12 kaFebruwari nobhala uzayikhumbula ngokuphela. Funeka senze into singuStefano xa sihosta idiocese. Wasimisa lo bawo basalwane. In our last general meeting. Besingazange phakabi ke singalamadoda kuba bawulenkwe laa nto beyithethile ilesi uthi ngalo mazwi ndiyathuthuzela lusapho lasekhaya. Ndithi uYesu walila ngenxa yokuba emthanda uLazaro. Emveni koko wathi mkhululeni nimyeke aphe. But he cried. Zange angqukuleke athi tigers don't cry. He cried. Nasemnqamlezweni bazalwane siyayishumayela loo nto leyo. Ba walila uYesu wathi Eloi lama sabakatha. Ba uThixo nizombuza into yobana kungani na mhlawumbi akazoniva kahle. Kodwa inyembezi vangile zezothanda ngenxa yothando lwenu kuye. Libekiwe ke ilizwi mna uzokrwela nje umtsa. Bashumayela abazalwane. Kuthiwa nokomzuzwana. Kaloku thina bakholwayo siyazi into bomhlaleli wethu uhleli. Kwaye uyakubonakala ngexesha elifanelekileyo. Ekunye nabo bonke esibathandayo bekholwa kuKristu. Simisa loo nto bazali bam. Simisa loo nto lusapho lasekhaya. Ndakabhudaza ndibhidwa nje yile nto uyinxibileyo. Uthe xa kuthiwa mfundisi ndabheka uthetha uba yabona ke. Yabona ke. Ubuchule besekelezwe kulo inkolo yobuKristu umthandazo. Kujonga emnqamlezweni athi xa ethetha ndicinga uba umpostoli uPawulos athi nje ukubana yaphakanyiswa inyoko bethu entlango nathi senje njalo ukuliphakamisa ilizwi likaThixo lakule imeko. Asifuni enye sithetha ngalesi phakathi kwethu ba njengoba siphila nje apha emhlabeni sifana nalaa ndumiso kaDavide ku-23 ngo-4 ngokuba ndihamba emfuleni nothunzi lokufa. Andazi noba mhlawumbi umntu simane siyicengceleza just for the sake yokucengceleza okanye siba nomfanekiso ngqondweni womfula wokufa, valley of death. Abantu bazibukela i-horror movies nabo banayo engqondweni loo nto leyo. Uthi uhamba
bawo awuyazi noba uzophumela nangaphi ya ukhala into ongayaziyo noba yintaka noba yinyoka kodwa nokuba uhamba imfuleni lothuzi lokufa awuyiki lutho ngokuba uNkosi inawe. That is the message esizisileyo apha kwelikhaya namhlanje. Ilizwi ke pha ilipha incwadi kaPhilemon udala nthetha ngoku. Amen baba. Ngingakhange ngekoti. Kuba mhlawumbi wahlukaniswa umzuzwana nawe ngenxa yoku. Umuntu nganye unemission yakhe apha ezantsi emhlabeni. Umuntu nganye unezenzo zakhe apha ezantsi emhlabeni. Lo mfo sime phezu kwakhe okanye sithetha ngale nkonzo yokhumla yena enemission yakhe naye apha ezantsi emhlabeni. Sizibonile ke singamadodana sivile in our last general meeting not kwenye indawo ababekhona. Nezinto zakhe ke bezifana noko bazalwane into bana this is for a while but make sure into mission yakho uyayifulfill uservice abantu kuzo zonke imeko abakuzo. Uba mhlawumbi umuntu walapha eBhayi uzoyazi into yokubana xa kuthethwa ngeCrime yaseNew Brighton ukhona. Yes. Xa kuthethwa ngegolf ukhona. Xa kuthethwa ngepolitiki ukhona. Xa kuthethwa ngentlupheko zabantu ukhona because he had his own mission for a while. For a while. He had his own mission for a while. Le nto iko ithethwa kweli lizwi libekwa apha kuSigugukosa. Masambeni ke sikhumbule ke ukubana okwalo mzuzwana uhlukanisiwe kunye nathi. Ya kuphindu udibana ayisose yahlulwe evukele phozu Kristu Ulonhlanganiso ihle sefike sesologo sethekla enqabezekiwa Sizokoleka. Yekela uba nguba ulinkulu. Ngoku Ndakemuziwe. mna nguba uzakiwe. Masenze i-collection utata azovala. Fundiswa amazovala. Macela u-240. 314. Zone